Nagpatsamba na pugkukuan ka lang. Tuna buntot adobo ba? Wala, kahumok na oh. Akong giadobog style. Butangan ako og kanang black beans. Mag adobo ba? Dami kayo eh. Ba tilawan nato bi, tilawan nato bi. Lo, kunami. Wala siya adobong baboy ba? Lagi mo sa diay, gibutan ako og sibuyas. Basta para sa kuan. Tawag ana para sa adobong baboy ba, murag humba. Humba sa Bisaya pa. Oh, lumuka na uy. Na siya tuna bunto, adobong tuna buntot. Kaysa paguna na to, kay humok na kayo. Wow, kalami. Nanay sabaw-sabaw. Ulang kaning bugas mais anak ba o dukot lami kayo.